Aua o le fesiliga, o a ge mea e molimau, ua a i ai ge mea, tulou, alu la e molimau. E sao lau tala lea ia te au. Afai o i ai ni mea, le a la le mea e musu ke alu e molimau, alu e molimau. O le tala saoga mo oe mo lou. Afai, ae afai foi na o ni lua faiga fagogo ma Tuiloma, a, ou te iloa foi po o le faiga tala foi e fai atu Tuiloma, ah, ia, ana le vili mai ia. Ise o talanoaga faapena. Ae leai foi ni molimau o ngā mea. He say, she say. Ah. Admit mo mea o tala faitatala. Aga faigofie la ia lea. Ua, o le mea, o le mea lea ua faigata ki ai Namulauulu. O le mea lea ua faigata tele ia Namulauulu. Ona o le tautoga lea ua fai mai ia le Faamasino, e leai sana, sana ia tau i ai. Lona uiga la le mea lea ua tele Namulauulu, e e toe fai lana faiga palota. A lea la ua oso nei fai lana loia, loiga alu le loia argue, se o tala pepelo a le toeaina na ua, a, o ua, tusa la e sao, e sao le saini o le affidavit o ia na faia le tala, ae e le moi. Tusa e le i sona mafaufau, e o i loloko o le mea lea. E o le loloko lea. Mea na ua le fai ana loia. A te iloa, se fai lou fili ia. Ia, ia. Ia, mai lau fili, mai lau fili. Se fai lau fili, le mo oso pa ke lou fili ia. Ka fefe, pe i ai se mea Namulauulu na fai a Tuilaepa, ua manao ai Tuilaepa e kili Namulauulu. Ua leai lava se toe back off. Ua le mafai ona back off le toeaina. Ua manao lava e kili Namulauulu. E i le mea lea ou te tau mageso ai lou kauau. E maka la le fury lea. E i le mea lea e tau mageso mai lou kauau. O le mea lea e tau mageso mai lou kauau, o le o le lakapi. Lakapi, lakapi. Le board. Ia sa foi ua ia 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 ia. Anga le kaikai fono Tuilaepa. Ai ma Namulauulu. A Pelesiteni Namulauulu. Le iloa po o i ina le mafua mai ai. E mau ki faku faku a manatua o tāua fury me ia. Fury me ia fai. Fai fai po o taumafai Namulauulu e sui le Pelesiteni. E mau ki igoa. Ae maua kaikai e Tuilaepa. E mau ki igoa. Ioe. Leaga leaga ou te lagona foi ou tino ua leva ona manao Namulauulu e alu ese ia le toeaina. Ala mo fai au. Leaga faapena pe fai fono koe. Ae te ua liki i tua. Sau a le toeaina pigi tua i tua i le back bench. Sau a sei ma sui palemia ae tuu i tua. A. O le, ua hala nga o lau whiri, o mafaufau ia fono koe. A. Ia. Le mea lea na pigi e koe le epa. Pigi a sei ke i tua. A pera mafau. Ai sa mea wai kai kai ngā le HRPP. Ia. Ia Namulauulu. E i lou lagona lena. Ia oso mo lou lagona lea. Po o le a se mea Namulauulu fai toeaina ua matua ita ai toeaina. Leaga ou te le ioe faapea o le tau foua o lona taitai i totonu o le Vaega Faaupufai. Leaga a i ai lava ia Tuilaepa le majority, a, e le popole la le toeaina. Ae ou te iloa, o i le iugi. O ngā iugi. Manatua la la e fiafia foi le toeaina e saofai i ua leaga ioe, o i e, ioe, e fai foi si kele o sua seleni e mafai ona sau ma, ma, lea e oti lava le mau sa. Ia ua a malosi le lopi o le toeaina. Fai a le palota ua out ia toeaina. Manatua la ituaiga mea manatua foi la oe manatua e o o o o Sami Namulau'ulu Sami Leota. In fact he is pretty much the major sponsor o le o le Manu Samoa i le tele o taimi lea i ai nei. I lana la foi o lana lana finance foi lea. Ia, le kamupani na. Le lana kamupani. O le o le o le o le tamalii lea e tele lava ina ia faalavaga le tau le lava ia ma o a uma tulaga, o le tele lava e toe sponsor lava e le company. E te a Sami Leota, e tele foi la le influence a Leota a Namulau'ulu i le tulaga aemaise lava le taimi lenei ua leva ona, ia manatua, e tele foi meaalofa lele pe 50 miliona lea ua faapafala mai e Ausetalia mo le lakapi i le Pasefika e aofia ai ma Samoa. Ae manatua la, e le mafai ona soona sasaa tele ma soona ave e le Malo mea nga i lima o le, o le, o le Taitaifono lea i le taimi lenei. Ia. E le mafai ona soona avea, knowing ua leva ona naunau e sui. Malie. O i ina la lea la ua ou faalogo atu pei ua mageso pito tasi lou tauau. Leaga a pito lua e tau e foi le polokiki. Whiri, whiri longa lua. Se aumai sau. E le faavelevelea Gamulauulu. E le manao Lauulu, Gamulauulu e Peresetene. Ia. Ae po o ai se isi o mafaufau le toeaina faa-Peresetene. Lena. Ese mai a Tuilaepa ma Gaia. E le manao, ou te iloa foi e le o manao namu e me'i ai ia aua leaga manatua leaga o lea, leaga lea e tau keki kuia atua le polokiki o ese. Leai. Ae po, la i ai po o i ai sana tama faamoemoeina. E le iloa po o posini. Ua ai foi posini i totonu o le komiti. Ki roa lau tala, e feololo la, e feololo Tuilaepa ia posi. E matuai feoloolo mamao mai la ku. So, Leai, o le uiga o lau tala, aua o le miki le mea, a. Le iloa po o sini le koe kau atu le pa lape. Oi, le, oi, le, oi, e, ke iloa la e sao. Ua liki. Vai, ua liki. Ua liki. Ua liki. Federal Pacific, that's the name of the finance. Federal Pacific. Le tele ai na sponsor inga ia tulaga le Manu Samoa. Ko vau po po kau aku po sini pesikene ai le la le ko sa no mafau le po sini le ua liki le mea. Ua liki. Kusa e lua ka kai o ke roga liki ai. Ai le posini. O Matthew le misi. Ua ngai ko kwa lo ai ko kongo mai fai po. Sao la. Ai ke iloa la ka kare ngofo i ai le po la whakangaliki ai le o liki keri. Oi. O whare o mawai. O whare o mawai. Ai ai le po la ka ma pule. E wa ora mori ia ko kongo le po. E o le o le o po le ale le yumi le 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 fumfo mai mea le la kapi. E te silafia la li ato. E le sesē e tāwhiri. Auā ua silasila nei le koiga. Oso mai le, i le koe pau a le mea lea le lau aluga ai sigaga seleni ki feololo. O i lakapi. O i lakapi. Ua langa le fo fesiligia no nga maua le kaikai fongo le fongo whāpai. Ana whapea, ana whapea le koiga. Oki mai i le kaikai fongo le fongo whaavae le milionga, e ware ua lua milionga. Le ua oki mai le lau koe apalai e unga maua e kupuola. O ia kupua. Oki mai ma o, karu le riria, le fai lau le, le la va kunga le la ka ai me ma o fala i le a, ai aua le World Cup le kausaga fou. Ma koe ma o le World Cup le kausaga fou, ua kau fai ngalu si ngā u holiday. No, ina pa mea le pa u ko inga la ko se la foi le la pension. Ia ko se la, a ko se la mo mo complain ka maro, fale ko nguna. Kasi foi ke mea ua kau ki ki le malo pension ke ka ka nge full time ni malo fa penge. A mea ana foi pule ma la usi yo. A e e kau. A fai foi mo pension. Ua kau ku ku lunga tax o la ko kongi a penge ngusila. Ua a pension e ala ke full time ia ua ku lunga 30% e lau tax. Kau fai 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 Samoa le mea nga. A fai o la 20 pe 25 ku lunga 30. A. O le mea.